Okay, for this now we are go to a 7th floor of waterfall jet resort. Let's go. แปลว่าอะไรวะไม่รู้เหมือนกันต้องลงไปเลยตอนนี้เราถึงแล้วจุดให้อาหารปลาโอเคพร้อมแล้วโมเดลรถใจเย็นเรื่องนี้กล้องอยู่ใจเย็นโอเคนะไปแล้วคนแรกไปแล้วเดี๋ยวไปเสียแบบว่างอะไรถีบมันตรงนั้นถีบมันตรงนั้นทีมเอ้าเมื่อหนาแม่นะเตรียมแล้วไปแล้วเดี๋ยวนุ่นแล้วเราถ่ายน้ำเดี๋ยวไปอยู่บนสะพานดูเอาใช่ปะแล้วผมจุดเล่นน้ำนะครับโอ้โหพูดเจ้าครับลงไปแล้วครับผมว่านี่พวกเราเพื่อน4นะครับก็พี่วันพักผ่อนนะครับก่อนเลยจบนะครับผมนี่คือความทรงจำดีๆครับสำหรับพวกเราผมว่าไปกับผมไปเล่นน้ำก่อนครับโอเคเกียบน้ำวีนะพัดคาร์โดหินนะผมแขนรับช้างแล้วแขนช้างอะไรเจ็บกลับบ้านแล้วครับวันนี้
Picture perfect, that's what it seems. They've got this whole thing figured out, but not me. We'll leave this place behind. Doesn't that feel right? Picture perfect, it's picture perfect. Through the fire, through the smoke and the flames, and my reflection in the window, mashing hands and I'm running. Everyone's screaming, you're never gonna get there. Waking up, shaking feels much better, and everyone's saying shape up and get low. If nothing goes wrong, then how will it feel right? Picture perfect doesn't mean much to me. Is it true what they're saying? I gotta settle down in place just like the rest, living the dream. Is this what it feels like? Picture perfect,